muchungo. Very beginning theke chwng oro dabi tongo. Demands. Tipra Motha long live! Bubagra long live! Bubagra long live! Kok hwnkhe chwng belai kheno kha dumani bisingtwi tini block deputation rwlai tongo, kaibrwi sanmungno twi laiwi, four point charter demand no twiwi. Jottoni se kha dumani o double engine sorkar, Tripurani BJP sorkar 2 bosor jora lai thangmani yagulobo chini ADC ni empowerment, village committee election khaiya khai chwngno tabuk bigra khangra village committee sixth schedule ni provision chini village committee no eba functionless khainani bagwi chokranto khai tongmani aboni birudde chwng tini khorang tisanai takhuk tei bukhuk song. Onnai babe chwng Raj Bhavan o norok thang nukkhana norok. Governor ni thani chwng thangwi village committee tamni bagwi khaiya. Aboni bagwi chwng wai kwbangma aro dorkhasto, jora sani dorkhasto rwmani porjonto se borok chwngno reply riya. Chwng jora san brum brum osusto phon, sori hamya phon, khi kupru phon, kuchukma manjak phon, hai hwnwi chwngno jora riya. O swkango bubagra bai chwng thangphuru, bubagra hao achogwi chwng 20 minute chini dorkhasto dhorna khaina thangmaya, chwng bono chithi rina thangmani last time chwng chithi rina thangmani. Chini chithi narwkdi, chwng nono oro dhorna khaina phaini. Chithi narwknani sudano se Maharajano satung achogwi adha ghonta satung achog rikha. Adino Raj Bhavan o takhuk tei bukhuk song. Chini village committee no in function khai chini joto development ni samungo tabo chwngno bada khaiwi tonikha. Tei kaisa jotoni issue kotor Kokborok Roman script bai chwng sanlaimani. Chini bwsa bwtwi rok taboni modern civilization o jotono English medium o lekha pora khaio. Cherai rok tabo Bangla medium o tei lekha pora khailiya. Hindi medium o lekha pora khailiya. Jotoni cherai rok tabo English medium o lekha pora khaio. Class 8, 9, 10, 12 pore phaikha borok English bai mang. Hotat khai tabo sikla sogwi class 12 English medium o porinai, class 10 English medium o porinai, bo bahai khe Bangla swrwngwi mannai, bo bahai khe Bangla bai swiwi Kokborok porikha rwi mannai. Hai khe chini bhasha no, chini right no, chini manthai mani kok bai swrwngmani right no tabuk mwthagwi Bangla bai se ma swinai hinwi chwngno dagi rimano chwng condemn khaio takhuk tei bukhuk song. Oborokno twino chini ADC ni bisingo chini je scheme development rok wngwi tongo, scheme rokno chwngno sayawi chini ADC ni under the 163D executive committee chwng committee form khaimano chini executive, chief executive member bo committee form khaimano under the 163D bo jodi muchung kha hwnkhe, haikhe chwng chini VC monitoring ni bagwi chwng already nine committee, 11 committee, seven committee, five committee khajak. Oborokno borok rajyo sorkar.